Motorista sira tenke hatene diferensa entre estasionamentu ho parajen bainhira hatún pasajeiru sira. Kinta-feira ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kestiona tanba motorista sira barak mak ladauk iha koñesimentu kona-ba fatin estasionamentu no parkiran. Tuir nia, motorista sira tenke hatene halo diferensa entre estasionamentu ho parajen, nune'e bainhira hatún pasajeirus ho loloos, tanba se lae maka bele fó impaktu ba sirkulasaun pasajeirus sira-nian. Sira. Loos duni, às vezes, ita ko'alia kona-ba parajen be mikrolet sira-nian, ita-nia maluk sira konfunde fali estasionamentu. Parajen ho estasionamentu ne'e diferente. Estasionamentu ne'e atu para ne'ebá kleur. Maibé parajen sira-ne'e já com tempo estabelecido 1 minuto. I depois, nia fatin ne'e sira numera kedas mikrolet ninia trajetória ho ninia númeru respetivu. Uluk Indonézia sira halo ona ida-ne'e, agora ita labele halo fali, halo la komprende saida mak akontese. Ne'e mak ohin loron realmente mikrolet sira halai arbiru tiha de'it. Agora, Exelénsia Vise-Ministru, favór atu fó-hatene ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu ba iha tránzitu sira, atu sosializa halo di'ak kona-ba liña ida be tau zebra cross. Ha'u haree zebra cross tau, maibé komunidade sira kuandu atu hakat ba estrada sorin, sira barak liu la liu ona husi zebra cross ne'e tau. Sira liu dalan ida ne'ebé mak livre. Ida-ne'e akontese dala barak, akontese asidente ne'e. Zebra cross ne'e sira tau ema atu ultrapasa ne'e. Sira la liu ona, liu fali, ezemplu ki'ik iha Palásiu Governu nian ne'e. Ne'e la liu, sira liu ona dalan ida bele uza zebra cross. Entaun funsaun husi zebra cross ne'e saida? Ne'e segundu. Terseiru. Benta ba mikrolet sira bele hatún pasajeiru sira. Tanba mikrolet sira kuaze sirkulasaun iha territóriu, iha Dili haree kuaze sira hatún pasajeiru sira konforme sira hakarak be. Ema para, sira para, fatin para, parajen sira-ne'e la iha. Ita identifika fatin para ne'e, pasajeiru sira tun i depois ultrapasa kedas zebra cross ne'e. Labele para, lalu hanesan ohin deputadu Gabriel foti kona iha Palásiu Governu ohin. Sira hatún pasajeiru ne'e iha kruzamentu besik embaixada nian. Iha ne'ebá zebra cross la iha, zebra cross ne'e mai iha portaun entrada ba Palásiu Governu nian. Entaun sira tun ne'e ultrapasa estrada ne'e. Ida-ne'e kuaze asidente barak akontese ne'ebá. Iha ne'e ida-ne'e bele fó solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.